maailmavaratamatus on ikkagi, mis kogu aeg toimub, aga veel rohkem hakkab toimuma, on globaliseerumine, mis paljudel ei meeldi, on mis globaliseerumise vastas. See on täiesti paratamatus, mida ei ole võimalik. No, sa võid ju aktsioone korraldada ja kui tore olla. No, ega mina olen ka siin rahvusriigi ideoloog, austaja täiesti. Aga selle asja taga, see tahab rahu maailmas, vähemalt suuremate riikide vahel, sest kõik on kõigega seotud, näiteks ka rahad. Et suures korporatsioonid on kõikides riikides. Need on, nad ei ole huvitatud mingites suurtes konfliktides. Ja noh, loomulikult see infotehnoloogia areng on veel niisugune laiem ja laiem, et see on kõige tugevam oma demokraatia tagatis maailmas. Et sisuliselt see väidib sellised diktatuurid nagu noh, veel mõned on alles, aga seal ei ole infotehnoloogias nagu Põhja-Korea ja noh, ka Venema on vähem arenenud. Aga ütleme, mingites normaalsetes demokraatlikes riikides ei ole võimalik enam mitte mingisugust diktatuuri kehtestada. Eesti riigid tuleviku suhtun ma täiesti positiivselt ja perspektiive näes. Et eestlased on tegelikult väga haritud. Et suure maha, kes välismaale lähevad, kes on siin ikkagi normaalse hariduses saanud, kes ei ole nüüd poole põhikooli pealt ära tulnud, et nad saavad seda suurepärast hakkama. Mu vanem poeg oli Inglismaa kaks aastat ja nüüd on Austraalias. Ja ta ütles, et kõige rohkem on Eesti riigile tänulik oma haridusest. Ka need eestlased, kes läksid 44 ära, ütleme, sõjaväe siit, nendest valdav enamik lõi neis ühiskondades läbi ja põhjus oli tohutult hea eestlane haridus. Teistele gümnaasiumi haridus oli ikka niivõrd kõva sõna, et sellega nad õppisid uusi täiesti võõraid erialad ülikoolides ja mingid probleemid ei olnud. Et selles mõttes Eestil ei ole sugugi nii nutumise seis, nagu mõnel hetkel võib tunduda. Kusjuures ma vaatan tulevikku siin täiesti positiivse pilguga. Sellel on sellised lihtsad põhjused, näiteks infotehnoloogia areng, et on võimalik tegelikult tööd teha, et sa ei pea selle kontoris kohal istuma. Sa saad hoopis mujal, näiteks ka oma praeguses töös ma suudaks vähemalt 2/3 ära teha, et ma olen näiteks kas või jõgen. Inimestel see tuleviku perspektiivis on täiesti võimalik nautida seda väikeline keskkonda ja teha tööd. Ma ei tea, kui kaua see aega võtab, seda võib. Ülehomme ei toimu taisjust, aga põhimõtteliselt suundumus on sinnapoole, et väikelinnadesse hakatakse mingil hetkel rohkem kolima. Mina näen näiteks perspektiivis ka sellist side Tartuga, isegi seda suurendataks. Et see nagu Tartu on nagu metropool mingil määral Lõuna-Eestis. Et see side kasvaks, et ei oleks sellest nii-öelda poliitilist või ametkondlik või kemplemist, et tahate kuulda. Sest tegelikult, kui ma sõidan kiire rongiga Jõgevalt Tartusse, jõuan ma kiiremini kohale kui Tallinnas Kalamajast Viimsisse tööle tulles. Jõgeva on üks armas väikelinn. Ja kui ma olen, kuidas ta eemalt paistab, siis väga armsaja turvalisena. Et mul oli Ma olen väga õnnelik, et mul õnnestus poolteist aastat, nüüd viis aastat tagasi umbes kuus Jõgevalla olla Voorema peatoimetaja. See oli juba naljakas, et ma aeg-ajalt viskasin nalja, ilma seda tõsiselt võtama, et ma tulen Jõgevalla tagasi, et olen Voorema peatoimetajaks, aga see oli lihtsalt nalj. Ja läks aastaid mööda ja see saigi tõeks. Jõgeva sellised, noh, üks tohutu pluss, mida ma täiesti nautisin Jõgeval, oli, et ta nii väike. Et sa jõuad jalaga, et rahulikult jalutades vähem kui 5 minutiga jõuad tööle. Et see oli Tallinnas tulles, Tallinnas puhul mind käidavad paljud asjad, üks on ka suurus, et igale poole minek võtab tohutu hulga aega. Aga Jõgeval olid sa jõudsid kõik igale poole, kõik oli käe jala juures, oli sellest tühja sebimistega, sõltmistega rahvamass ei olnud. No, alvasti on see, et tööd ei ole.
see on kaudselt ja vaieldamatult number üks probleem ja see on kõikide väikelinnade probleem. Minu jaoks on Jõgeva sünnilinn ja lapsepõlvelinn ja linn, kus ma leidsin ka parimaid sõpru, kellest kõige olulisem oli Alo, kellest kõik on palju kuulnud, aga veel teisigi, näiteks Peeter Panov, kes Tartus elab, kes oli paralleelklassis mul ja ka Jõgeva poisid, kes on alles Jõgeva ja mõni on tagasi tulnud nagu Toomas Muru. Aga Margus Mitte näiteks kogu aeg seal elanud ja Margus Sihvi.